W dzień Bożego Narodzenia w wielu sercach coś się zmienia, więc pozwólcie, moi drodzy, że tę baśń wam dziś opowiem. W mroźnej wiosce, gdzie zima panuje, sknerzymi masło w skrzyniach składuje. Chciwy i zimny, jak tułacza serce. Masła miał góry, choć dom pusty i ponury. Masło to skarb nieoceniony. Rzekł sknerzymi, niczym niezmartwiony. Nie oddam ani grama. Z góry ogłosił i dalej swoje stosy masła z miejsca na miejsce przenosił. Graf, biedny pracownik, co u sknerzymiego pracował, marzył o maśle, lecz los go nie obdarował. Pod opieką miał Cedi, co z głodu cierpiała, z dnia na dzień jakby w smutku się zanurzała. Gdyby choć drobny szmaragd nam wpadł. Przy pustym stole zasiada graf. Zjedlibyśmy kawałek masła na chlebie. Cedi rozkłada puste talerze. A w chacie sknery, w której aż trzeszczy, rozległ się stukot do starych drzwi. Za nimi ktoś donośnie wrzeszczy. Otwórz mi szybko, sknerzymi! Sknera z przyczajki otwiera wrota, wtem wita go postać z włosami ze złota. To była Dija, co uśmiech jej sprzyja. Na święta cię zapraszam, niech magia nie mija. Nie krępuj się i do nas wpadaj. Będzie wesoło, a masło nie zginie. Zapomnij o nim, chociaż na chwilę. Święta? No proszę. Sknerzymi zamyka jej drzwi przed nosem. Zbliżała się noc, ciemna i mroźna. Sknera zasłonił kocami drzwi i okna. Nie chciał grzać w piecu, bo szkoda diamentów. Całość przeznaczał na masło. Nie chciał ciepłych kątów. W ciemności swego domu, jak w lodowej norze, sknerzymi zasnął twardo o przyzwoitej porze. Nie wiedział, że noc przyniesie mu gości. Wkrótce obudził go dźwięk jęczącej złości. Z łańcuchem w ręku, z wrogością w spojrzeniu zjawia się duch w Eldżeja wcieleniu. Wstawaj, skąpcu, czas na naukę. Twoja chciwość niesie ci zgubę. Sknerzymi, ziewając, warknął z pogardą. I kto to mówi? Dla masła jest warto. Skąpiec przykłada poduszkę do ucha, udaje, że ducha wcale nie słucha. Eldżej kontynuował, nie przerywając. Oznajmił, że czeka go ciężka noc. Odwiedzą go duchy, wieść ogłaszając, co było, co jest i co przyniesie los. Następnie duch zniknął i zasnął nasz Piotr. Lecz nim zdążył zachrapać, odwiedził go ktoś. Madzia, duch świąt minionych z łagodnym, lecz smutnym spojrzeniem, pokazała mu, co stracił, gdy biegł za maślanym marzeniem. Zobacz, mój drogi, jak kiedyś żyłeś, gdy święta spędzałeś pomiędzy braćmi. Sknera dostrzega, ile radości tam płynie, a teraz samotnie to wszystko traci. Lecz nie na emocje jest teraz pora i skąpiec ładuje się znów do śpiwora. Ducha nie słucha, bo zbędne mu rady kogoś, kto nie skosztował masła nawet 2 gramy. Madzia zniknęła, sknerzymi znów zasnął. Księżyc się mieni wysoko na niebie, wtem jeden z paneli podłogowych trzasnął i zerwał się sknera z łóżka na ziemię. Nim skąpiec zdążył przetrzeć swe oczy, po jego izbie zapach mięty się roztoczył. Kolejna zjawa zawitała w pokoju. Uśmiecha się jasno, jest w dobrym nastroju. To duch świąt tegorocznych w swym ciepłym tonie. Nie martw się, nie wszystko stracone. Mięta chwyta skąpca mocno za dłoń i zabiera go w podróż w miejską toń. Wmig sknerzymi z duchem mięty wylatuje. Za oknem śnieg pada, wioska tętni, pulsuje. Dzieci wesoło na sankach zjeżdżają. Villagerzy na targu ciepłe potrawy sprzedają. Patrzą, jak radośnie mijają im święta. Choć może w eku nie mają nic więcej, to jednak serce wśród bliskich się śmieje. Bo nie majątek to magia, lecz ludzkie serce. Sknerzymi patrzy, lecz wzrok swój odwraca.
I co mi z tego? Masło to praca. Chce odejść od ducha i do domu wraca. Duch jednak z uśmiechem, co ciepło rozsiewa, zabiera go dalej, gdzie wichura zawiewa. W domu pracownika, tam gdzie Graf i Cedi, świeci się choinka, a wesoła kolenda zagłusza pisk biedy. Sknera na to marszczy brwi zacięcie. I co z tego, że się śmieją? Marudzi nieugięcie, ducha nie słucha, więc ten wzrusza ramionami. Odprowadza skąpca do domu i znika za drzwiami. Gdy zniknął, nastała groza i chłód. Zjawił się Rox w ciemnym kapturze, milcząc jak grób. Nie mówi nic, tylko obserwuje. Sknerzemiemu wizję świąt przyszłych pokazuje. Samotnie wpatruje się w kostki masła. Siedzi tak, nim świeca nie zgasła. Też mi tragedia. Komentuje szczerze, lecz nie wie, dokąd teraz go duch zabierze. Podąża skąpiec krokami zjawy. Nim się obejrzał, jest na cmentarzu. Rox na jeden z nagrobków wskazuje, Sknera nie dowierza, aż podskakuje. Na grobie Sknerzymi jest napisane. Ponadto miejsce jest zaniedbane. Nikt o skąpcu już nie pamięta. Nie odwiedza nagrobka, nawet na święta. To ja? Pyta Sknera przerażony. Duch kiwa głową niewzruszony. Sknerzymi widzi, co zgubił przez cały czas. Że nie masło się liczy, nie majątek niemały. Gdy duch znika z pokoju, skąpiec się budzi. Serce mu bije, łapie oddech w trudzie, wstaje w pośpiechu, masło zostawia, biegnie do miasta, gdzie radość trwała, wbiega na pocztę, kartkę smaruje. Dii za zaproszenie serdecznie dziękuję. Przeprasza koleżankę, że wpaść już nie zdąży. Wysyła kartkę i pod domem Grafa krąży. Sknerzy byku, czy coś się stało? Graf razem z Cedi nie dowierzają. Zasapany skąpiec wyciąga pakunek. To dla was. Taki mały podarunek. Graf sięgnął po paczkę i zaniemówił. Cedi też zagląda, wzrok im się zaiskrzył. W środku, choć nieoczekiwane, masło i diamenty z czułością zapakowane. Na świąteczne śniadanie Piotra zapraszają, a ten się zgadza i przy stole zasiadają, a gdy się najedli, na cmentarz się udali. Wszystkich, co w zapomnienie odeszli, wspominali. Przy grobach bliskich z łzami radości składają upominki, wspominając chwile czułości. Duchy świąt, widząc jego przemianę, uśmiechają się do siebie, wyrażając uznanie. Bo Sknerzymi, chociaż zmienił się późno, to cała opowieść nie była na próżno. Zjawy znikają, lecz przesłanie pozostaje, by dzielić się dobrem, co szczęście nam daje. I tak skończyła się opowieść wigilijna, gdzie masło zmiękło serce, co było twarde i zimne. Niech każdy pamięta na święta i codziennie, że najważniejsze jest serce, a masło smaruje je pięknie. Świat usłyszy je, by serca lud roztopił się. Wsłuchajmy się w ich słodką pieśń. Ding dong, to jest ich ton. Czy słyszysz je w tę ciemną noc? W rytm trzaska mróz, zima jest już, zasypia świat, króluje. Dzwoneczku mój, cóż to za strój, aż serce chce z piersi się rwie. Na cały głos śpiewajmy ją, ich jasny blask rozświetla noc. Niech to będą najpiękniejsze święta, niech to będą najpiękniejsze święta. Dzwoneczków dźwięk wciąż w
uszach brzmi, zatrzymał czas na kilka chwil.